10 persona ang nalugadan sa pagkakabangga kan sarong truck sa sarong modern jeepney sa kahalabaan tinampo sa Kukampurok 5, Barangay Lidong, Santo Domingo, Albay, alas 10:20 kasubagong aga. Kabali sa mga erido sa insidente, ang driver kan duwang imbweltong behikulo, asin ang mga pasahero kan modern jeepney na tulos man na ipigdara sa ospital. Istorya kan nakahiling kan insidente, nakatukaw siya sa sarong tindahan harani sa pinangyarihan kan mahiling niya ang pagdaos-dos kan truck, hasta sa masapol kaini ang likudan na parte kan modern jeepney na nagkausa sa pagtagilid kaini sa tahaw kan tinampo asin sa pagkakasubsob kan truck sa kubo o harani sa lugar kan insidente. Abang nagtuturko-turko kami, makusugon sin pakang morning truck, ali dyan. Pag makaskason siya, uni man na modern jeep, garo nakalihis-lihis na, bigla niyang nasagip sa modern, kaya nakaano duman. Tapos may sarong pasayro akong nahiling na nakabulag ta, nakared na bado, duman ako inabot ka nervyos. Pero si driver kan truck, hanggat wala sa polis, dahil man nagluluwas siya. Tapos tadto, kusa nang nagruluwasan sa mga pasayro kang Egypt, so garagi baga siya sa bintana. Huli kan insidente, haros magdudawang oras mananaging gubot ang bulos kan trapiko sa lugar. Basado sa inisyal na impormasyon, hali sa Hepatura kan Santo Domingo Municipal Police Station, hali ang truck sa laog kan sarong factory sa lugar kan mawa aran ininin preno hasta sa mabangga kaini ang gate kan factory, suno sa magdire-diretso sa tinampo na nauli sa pagkakahagop sa modern jeep ni nahaling tabako asin pasiring kuta sa syudad ni Legazpi. Sabihin ta na nga pong aksidente po yun pero siyempre dito man po pinili na may pagkukulang po talaga kasi unang-una, auto mo dapat i-check mo muna kasi araw ka po, dakulan na dadamage. So, mahalita po yan sa investigasyon. Parumdum ko manggilayon po na mag-iingat and then i-check ta po ang mga auto ta kung meron po kitang auto para po iwas aksidente po. Kasi ini po, mechanical failure rin. Sisay man po ang gusto kong aksidente, di ba? Kaya lang po, siyempre, dapat i-check mo pa rin ang sayo mong pagsadiring sasakyan. Tulos mo na nagkundo sa rin flashing and Bureau of Fire Protection sa lugar kan insidente, ngayon mahali ang mga bubog na nagkalat sa tinampo. Sa presente, padagos pa ang pagigibong investigasyon kan otoridad, in kaso may magsaangat in kaso, pwede sir na mahapang sa kasong reckless imprudence, resulting in multiple injuries and property damage ang truck driver. Para sa mga Barata Tatak Bicol, Regine Boy.